de la politique un instrument de mesure. Par quoi on outrepasse là toutes les mesures par ces combinaisons savamment orchestrées? Par quoi on séquestre bien des visions qui auraient pu et dû être salutaires pour un bien grand nombre d'entre nous? Voilà là un de mal de notre société, un de mal de la politique qui se nourrit des hommes au lieu de les servir, mais au mieux de leurs intérêts. Non, elle est devenue un tel spectacle par ses spéculations à plus, mais d'un malentendu. Dans les armes, on sent les moteurs, tout comme l'est l'inflation, moteur de l'économie, qui s'emballent, mais pour ne point caler. Vu, mais sous cet angle, la politique, au-delà de son éthique, est devenue pour certains un tel point, mais de friction. L'apanage, souvent des petits groupes d'individus, qui sèment la terreur pour avoir fait main basse des institutions et autres patrimoines, sous couvert de ces discours ô combien flatteurs, à faire pâlir mais plus d'un, à l'image de ce qu'a été la colonisation par l'entremise de la soutane qui allait dompter les autochtones, pour le faire là accepter l'inacceptable, en jouant sur ce qu'ils en avaient fait de leur conscience, par des gens bien peu scrupuleux, qui n'étaient guidés que par leurs propres intérêts. Où est la conscience, mais dans tout ça? Rassurez-vous, je ne perds pas le fil de mon idée, bien au contraire. À bien voir, mais de plus près. Si par la forme, les choses semblent avoir changé, mais dans le fond, il n'en est rien du tout. On prend le même et on recommence. On ne fait là que changer les figurines, à quelques exceptions près. C'est tout l'art de la subtilité que de faire douter, ou par quoi on fait douter pour mieux gérer la situation par la suite, tant qu'on a la suite dans les idées. Voilà pourquoi on a beau faire pour changer les choses, mais malheureusement, que voulez-vous? La politique a ces hommes qui ne peuvent se passer là de certaines pratiques que nous reprouvions. Et par là, ne saurait aussi faire bonne presse tant que ces pratiques y perdureront. Voilà que pour pas qu'ils eurent à protester en faisant là des vagues, que les politiciens continuent à opérer comme au temps de la colonisation, au vu des enjeux, les prédateurs venaient à bout de leur conquête par la religion que j'associerai ici avec ces discours de campagne si flatteurs, thèses qui n'ont plus rien à voir avec le mandat qu'on leur a confié. Si c'est ça la politique, excepté que j'en doute fort, mais si c'est ça la politique, mentir pour parvenir à ses fins contraires, comme une arme qui se retourne contre vous, c'est dire à quel point les hommes devraient tant redouter et se méfier des hommes politiques. Ils n'ont qu'une parole, celle de ne jamais la tenir. Voilà comment ils sont un couteau à double tranchant. Ils ne sont jamais les mêmes avant et après. Avant, ils sont faits de tant de bonnes promesses à faire pâlir plus d'un. Après avoir été élus, ils se révèlent toujours autrement par leur désinvolture. L'archétype même
de ce qu'a évoqué autrefois Machiavel. Aujourd'hui, un homme politique qui se perd, mais entraîne là avec lui tout le mal-être de l'humanité pour avoir une seconde fois trahi ceux qui lui ont fait confiance. Voilà comment on nous pousse, mais à nous jeter dans la gueule du loup à bras ouverts. Pire est la trahison qui nous pousse, mais dans nos retranchements. Pire, toujours cette trahison qui nous pousse à nos extrêmes. Quand la politique devient un business comme les autres, dans un véritable dialogue de sourds entre la population et ses représentants dans ces différentes assemblées, se dire à quel point il y a là anguille sous roche. À bon entendeur, salut. Est-ce que tu t'en souviens? Sur ces collines vierges de notre passé, où l'on s'embrassait comme des fous. Pour que ce soir, je ne voyais que toi. Ton image plane encore sur ces rivages vierges. Il me rappelle ce tendre passé, au bord de ces rivages, où coule encore notre histoire d'amour, n'est-ce pas? Tu me disais tout ce que tu cachais de ta vie. D'autres fois, tu m'embrassais pour me faire oublier tout de toi. D'autres fois, rien que pour ça, je me